It's always a pleasure to have you on board. Ngcobo FM 96.6 Ikaya Lako. If you see our colors on Facebook, if you see our colors on the internet, we are what we are. We are literally red and we are on fire. And that's because the excitement and the enthusiasm ebonakaliswa ngabantu all across iKrisani, all across Ngcobo, and wherever you are, you can listen to us online as well. We are live and we are happy people, and we are counting down the days apho soba sibe sisivula isiteshi sethu officially. Vusums kunjani? Kuhle mthakaza konto man kunjani ku? Sondela Vusums andikuzo. Kuhle tata man akonto kunjani kuni? Akhonto nakum man. Are you ready for your set? Ndiready tata. Zindaba, sisport okanye ufuna uba ngumsasazi? Ifuna uba ngumsasazi tata. Ufuna uba ngumsasazi. Okay. I-permission masiyicele mhlekazi wami, ndiyaba respect abantu ne-privacy yabo kakhulu. Ezi cameras, they are going live on Facebook. Uyasivumela? Yanivumela tata. Inkosi kakhulu mhlekazi wami. Ungaqhubha, ungaqalisa. Mandithathe lithuba ke baphulaphuli beNgcobo FM, ndibulise ekseni nje. Singena kule inkqubo ethi vuselela ithemba. Inkqubo le athe amakhaya amaninzi aphelele lithemba kwimeko ngemeko ebajongene nazo ekuhlaleni, emisebenzini kunye nasemakhaya. Bakushiywa nasizihlobo zabo baphelele lithemba. Kodwa kule nkqubo ithi vuselela ithemba, sikhuthaza abantu banjalo, sibapha umthandazo, sibapha inikilizwi libomelezayo enkqubeni. Sikhona ingoma ke kweliqonga le nkqubo yethu, sihamba nazo ingoma zenkonzo. Njengoba bese sivulile ngenkonzo incandweni Trusted Ambassadors bisivulela ngengoma yayo, sizawuthi chuke ngengoma sibembini ukuya kwela cala insimbi yesithathu. Emva kwensimbi yesithathu sikhangela abaphulaphuli, sibanike ukuba singantoni namhlanje ukuya ngepha ngo 3:45 siyazi basivula inkqubo ngokusesikweni. Ngensimbi yesihlanu sifumana ilizwi ezohamba nayo kule nkonzo khona ukuze sikhuthaze abantu abaphelele lithemba. Siyazi kwimeko ngemeko abajongene nazo emakhaya abantu bayaphelelwa lithemba, abanye baphelelwa ngemisebenzi bangabe nathemba loba bangakwazi ukuqhubeka nobomi. Sizovuselela ithemba kwaba bantu banjalo, sibakhuthaza ukuthi ayikho kuphela kobomi, ngapha kobomi, ngapha kokuphela umsebenzi ukhona ubomi. Simisa nje uThixo, kuye yedwa umuntu onokwazi ukuphakamisa kwimeko ojongene nazo. Inkosi masiye engomeni sobuya sifumana abaphulaphuli. Inkosi. Masibulele kakhulu Vusums, all the best ne? Inkosi. Inkosi.
I wish I knew the brightness of your smile in the dead of night. 96.6 Ngcobo FM siyakwamkela kwakhona. Thank you very much for joining us. I hope you're feeling fine and well. Siyakumluleki ngoku molo mluleki. Ike molweni budi. Kunjani? Sikhona budi wamakhondo kunjani? Sonwabile kakhulu. Usiphathele ntoni wena? What's your set? Uzofuna ukwenza ntoni? Indaba sport or ufuna ukwenza as a radio presenter? But benicela ukwenza i-radio presenter ndiphinde ndifunde nendaba nje shortly. Okay, so let's just keep it short and tight as well because sizama ukurepisha ngoku ne? Yes. Okay, are you ready? Yes, I'm ready. I-permission sinayo into basingaqhubeka sirecorda live on Facebook? Yes. Okay, ke mhlekazi wami. Enkosi, are you ready? Ready? You can go. Okay. Molweni baphulaphuli Ngcobo FM. Fumaneka pha ku 96.6. Siyabulela ku Ngcobo esanda ukuphuma apha studio. Thina ke ngoku singena nenkqubo yethu sizawuthetha kuyo inkqubo yethu engumasifundisane ngezwe lethu. Apha ke sizawuthetha ngomba wolwaphulo mthetho norhwaphilizo olwenzeka mhla nezolo apha elizweni. Uyazi ke abanye abantu abaninzi ikakhulu badla ngothi kungenxa yentswelo ngqesho ulwaphulo mthetho norhwaphilizo lungaka lusenzeka nje. Kodwa into endimangazayo mna as an individual kukuba even abantu abaphangelayo, even abantu abasezikhundleni futhi eziphezulu nkqu naseparlamente still bayayenza lento. So ifike mna indinike ingqondo ezininzi uba why bona ingaba na iphina inimba kusizwe sethu esemnyama. Sicinga ntoni ngesizukulwane esizayo njengoba thina sisaphila ngoku xa sizawugqiba yonke into kulo Mzantsi Afrika wethu umhle kangaka bona bafika sekungumqwebethu. Yes. Sorry. Ngoku ke baphulaphuli sitheke ngoku noko sizawubiza noko abasemagunyeni kulento lena kule veki zayo sabe sihleli naye owasemapoliseni sizawukhe semmeme kwenzela sithethe naye sive kuye. Kodwa ke nathi ke baphulaphuli sizawunicema pha kwi makhasi wethu wonxibelelwano sizawunicela pha kuba iluvo lwenu lubaluleke kakhulu ukuthi siNgcobo FM efumaneka ku 96.6. Siyabulela kakhulu. Masibulele kakhulu enkosi mluleki and all the best ne? Ngwasibule.
It's 96.6 Ngcobo FM. Siyakwamkela, and I hope you're feeling fine and okay, well and healthy wherever you are. You can log on to Facebook, Ngcobo FM. You can go to our website at www.ngcobofm.co.za. If you're a business and you're interested in advertising, you can reach out to me, 067 106 0728, and we can talk about all sorts of packages that we have, whether you're a government official, whether you are a local business, wherever you are. If you're listening to us on online, you can be able to reach out to us, and we can be able to provide an amazing professional package to advertise your business. We have all the facilities. We have all the production facilities, script writing facility qualifications, and a team that is ready to put together an amazing professional package for you. Ungasfonela and speak to us. Olwethu kunjani? Siyaphila tata kunjani? Siyaphila. I'm sure you prepare a segment. Ungunondaba, are you a sport presenter or you a normal radio DJ? Ngunondaba tata. Okay. Yes. Are you ready? More than ready. More than ready. Yes. Kuyarekhodwa ke apha ne i-cameras are recording live on Facebook. Uyasinikeza imvume into basiqhubeke si record? Must record that. Okay ke mhlekazi, ungaqalisa ke. Ngo inhloko insimbi yesixhenxe. Ezindaba niziphakelwa zishushu nizikikishela nguOlethu wakwa-Alarm. Elinqenqeza phambili kweza namhlanje owayesakuba ngumongameli welizwe kweli loMzantsi Afrika uba uJacob Zuma uyazikhaba izityholo zokuba wayenxulumene neGupta's. Mawethu uMasigawule swarhuqa sithezele emnxebeni zisina zidedelana ngoba indlincinane zidla zigoduka kubidlelela lazo. Ukwenza njalo umasiqhubeke nenqaku lethu eliphambili. Utshothe wayokumenhle ngqisha ngazo zombini wayesakuba ngumongameli weli loMzantsi Afrika uba uJacob Zuma ekhabana nezityholo ezithi yena wayenxulumene neGupta's. Lo kaZuma ukuthethe oku kwingqungquthela ibibanjwe kwiParlamente yowisomthetho izolo eKapa. Ukanti lo kaZuma kayithetha uthethe wenjenje. I did not have any relationship with the Gupta's. If someone or someone else assumes that I had a relationship with those people, that person might have to come with an evidence that states that. Simple as that. Ngamafutshane esithi yena akanabo ubudlelwane obabumdibanisa neGupta's. Ukuba ubani utsho angaza nobungqina uthetha lonto. Kukanti ubawo uRamaphosa ongumongameli oselibambeni loMzantsi Afrika uthi isibonelelo. It's okay. Just breathe, okay? Yes. We can start again. Okay. Ukanti oselibambeni loba ngumongameli ubawo uCyril Ramaphosa uthembise ngokusinyenyisa isibonelelo se350. Lo kaRamaphosa ukwathembisile ukuba esisibonelelo uzawusinyenyisa asongeze ngenyanga noba zintandathu ubuncinane. Ukanti eNgcobo uphume echaya umfo ebetyholwa ngokudlwengula aze abulale owasetyhini. Lo mfo uphume echaya emveni kokuba umtshutshisi embone engenatyala. Kukanti kuyalelwe amapolisa alapho ukuba enze uphando olululo kubanjwe oyena mkhanelwa kwesisenzo. Ukanti kwezamanye amazwe ilizwe iRussia lifikelele kwisivumelano nelizwe iUkraine. Oku kwenzeka emveni koba lamazwe abenongquzulwane lemfazwe. Masibaleke sikrobe kwezemidlalo. Iqela iMamelodi Sundowns lichole ufile umvundla emveni kokuba lithela zibhulela iqela leKaizer Chiefs ngamanqaku amane kwimbande esikhova. Oku kwenzeke ngokuhlwa izolo. Ukanti umqeqeshi weqela iKaizer Chiefs uArthur Zwane uphefumle. It was a very, very good game of football. The players played a very, very good game. We created a lot of chances, but unfortunately we couldn't convert those chances in the goal. But we'll see in the next game. Ngamafutshane esithi umdlalo obumhle kakhulu abadlali badlale ngokuzimisela namathuba bawenawo nto nje bohlulekile ukujika lo mathuba bawase emanqakwini. Mawethu mandingabi mde mandibemfutshane kwendlela yakho indlela ngasese. Mandithi kodwa nangona kunjalo ndizamile ukuthi ichungcembe oku komkhuhlane weqhego. Xa ndiziqunguphela eziza namhlanje indaba mandikrobe kwinqaku ebeliphambili.
owayesakuba ngumongameli weli loMzantsi Afrika ubawo uJacob Zuma uzikhabile izithyolo zokuba yena wayinxulumene neGupta's. Mawethu indaba zipheli uvimba uloko ephuphuma nto nje uchabala uxesha. Athi amaXhosa kayithetha amadinga awetyala datha amaciko umbe ngomde awucima umlilo. Ibimine emithathu sisengile omnye sawushiyela ithole ngalo mazwi ndithi mazene thole. Masibulele kakhulu. Ndiyabulela, Enkosi tata. kakhulu and good luck and all the best, ne? Ndiyabulela tata. Ngcobo FM 96.6 siyaqhubha. Uasavela ukhona apha. Asavela molo. Molweni bhuti. Kunjani? Siyaphila kunjani? Sonwabile nathi. Uzela indaba isport okanye ufuna uba ipresent? Asavela uzela indaba. Uzela indaba, you ready? Yes, I am. Okay. I-permission siyayicela all the time because we respect people's privacy. Kukhona i-cameras ezirekhodayo. We are streaming it live on Facebook. Uyasinikeza siba siqhube si-record okanye si-switch off? Ngiyanikeza. Okay, ke sisenkosi. Ungaqhubha ke ne? Ngqo inhloko licala emva kwentsimbi yethoba. Indaba zeNgcobo FM nizifundelwa ngu-Asavela Kalile. Bhotani mawethu. Eliphambili kwezi
umanyukunyezi kwiphondo lasempuma koloni kwidolophu yasemthatha kwingingqi yasezone 14 apho inkundla kamantyi ephakamileyo yasemthatha izolo egwebe udilikajele indoda eneminyaka engama-23 ubudala etyholwa ngokubulala nokudlwengula amabhinqa amathathu ngomhla we-12 kule nyanga siyimileyo. Indaba ezipheleleyo nizozifumana phaa ngentsimbi ye-10. Mawethu, isiXhosa sithi umbe ngomde uyawucima umlilo angakungachosi kubele. Masibulele kakhulu asavele va. Enkosi futhi. And good luck. Welcome. It's a pleasure to have you on board, Chris Ani, and all across kuzo zonke platforms apho usimamele khona. We appreciate you joining us, and we are glad that you're part of this amazing project. It's come a long way, and it's been very hard. It's been hard. I don't know how many times I've typed paperwork that has to do with this project. It's been hard. Asikabi nabo kabasasazi silapha nje kusasaza mina ngokunokwami. I am not going to be one of the DJs. I'm not manager walapa, ningumphathi walapa. I'm only looking to create a platform for abantu into abakwazi ukufezekisa amaphupha abo, and I hope that abantu sinabo apha it will be one of them. Masibulise, hello. Molweni budi, Kunjani? siyaphila budi enkosi, kunjani kuwe? Sonwabile nathi. Wey, Ngunathi lo? Kubani? Max Somdaka. Max Somdaka. Yes baba. All right ke Max. Ndenze ngaboma into baninganiboni nonke ndiva ivoice. Uyaqona? Andiboni fleka. Andiboni tu. All right. Ndenze ngabomi londo le into bamna manje bekwelicala, and then you guys are on the other side. Ndibive nje ivoice kuphela yaqona? Siyabulela baba. You ready for i-audition yakho? Ready ba? Mamela ke Max. There are two things. There are three things actually. Sport. Yes. Then kube khona indaba, kube khona the radio presenter. Which one are you? Kwisport. Ukwisport. Ufuna ukwenza isport ngene? Yes baba. Are you ready? Ready mbawo. Kuyarekhodwa ke apha this programming, all of it since we started ibisoloko live on Facebook. Sicela nje permission into basiwa sizicime if awufuna ukuvela ku Facebook okanye siqhubeke sirecorda if you don't mind. Noko nabubuso be radio ndivele. Okay ke. U ready? Ready mhleka. Ungaqalisa ke mhlekazi wami. Sibambe ngazo zozibini pha kunondaba wethu ulukhanya Kganase ngokusiphakela indaba. Xesha ngoku kodwa ba7 ekuseni ngomgqibelo sitshintsha ikhasi sithi uphuhliso nezemidlalo
ndangena emzini wamazwe acwengileyo ikhaya lakho Ngcobo FM 90.6 megahertz. Ndangena ndigqobhoza kwiminyango eminyango kwiintlandi ngeentlandi kwiirenki ngerenki apha eziteksini ndithi khandikhalisa ihuta apha nithi ungenile umsasazi ereytweni ukunomathotholo gama lakhe nguMax Somtaka fana waseWillowvale MC woThumo utata kancinco. Namhlanje ke siphethe uphuhliso nezemidlalo. Sithetha apha ngenkqubo eteketeke etyebileyo ejonga ezemidlalo kumacala onke enkalo zonke ezilalini nasezidolophini naphi na ukhoyo. Makhe phapha ke ndikuchubele okusathi sikuphathe apha kwezemidlalo make sithi vekile kule ndawo. Masibulele kakhulu Max. Right? Max? Ndisaqhuba mthembu. Usaqhuba? Okay, let's hear it. 96.6 megahertz usaphulaphula Ngcobo FM ikhaya lakho ungasifumana pha kwikhasi onxibelelana na Facebook Ngcobo FM kanti napha ku Twitter @Ngcobo FM kwi-studio number is 047 566 4543 ukanti besitshilo sathi inkqubo iteketeke ityebile sakuphathela nje inqaku pha elihamba phambili ukanti ngomso kwiimbaleki ngeembaleki kumazwe ngamazwe yeyona mini yawuthi ibe nkulu lo mhla wangomso ukanti sabe siphethe i-Comrades Marathon ngomso 90 kilometers ukusuka eMgungundlovu ukuyongena ngqo eMoses Mabhida Stadium 90 kilometers no rest ukanti sinazo imbaleki ezisuka apha Ngcobo ezisimeleyo phaya umzekelo sinaye pha umcoseleli the Poch Luyaba umfana oyichampion yeBuffs Marathon uzabe ethatha inxaxheba naye pha emele iNedbank Club ukanti ukhona novuyo Vince Loqo osuka apha ekwingcobo Striders kunye noNande Mantshiyane osuka apha Ngcobo Striders babe bebaleka kokuqala ngomso iComrades Marathon ukanti ke ixesha litshaba ezemidlalo azipheli masivale ngengoma sifumana pha kwistimela ethi sizakala ngeneno come to me inkqubo ifikelele esiphelweni Ngcobo Community Radio ikhaya lakho xesha elizayo inkosi. Enkosi Max, and good luck, ne? Thank you, sir.
We are live on 96.6 Ngcobo FM across the Crisone district, across Ngcobo yonke. Ngcobo local municipality has changed to Dr. A.B. Uma, but nothing has changed. We're still part of this community as far as the branding and everything else. But we are doing a countdown on the 9th of September. We're doing an official launch. Ngcobo Sports Indoor Center. We are expecting you and njengomphulaphuli uze uzosixhasa and make sure that unxibe isintu. We are a traditional theme. Uze unxibe isintu and make sure that yonke into ihamba ngoline. Batsho mos but ihamba ngoline. So on the 9th of September fika nje wena uze iprogram ityebile. Ministry in the presidency izobe ilapha izosivulela esisitishi uba unguno business ufuna uba iphathi yale audience ngaka esinayo. We are literally trending on Facebook. We are trending. Our numbers are huge. Our views are huge. We are over 7,000 and yet we only went on air the 28th of July and already our numbers are huge. Sometimes with news and as poster we go up to 62,000 views. Where have you ever heard that? It means le brand is moving ngoline xa besitsho. Masibulise Thabo. Ngunathi. Oh nguNathi. Oh. Yes. Oh Nathi, kunjani Nathi? I'm dark and lovely. Kunjani, mister? Are you dark and lovely? Yes, I'm dark and lovely. Oh. Ndinjani mina kanene Mr. Xundu? I don't even know. Am I brown? Am I dark? Or It depends ukuthi wena uzibona kanjani. Nathi usiphathele ndoni? Ufuna ukwenza ndoni indaba sport? Ndifuna usasaza. Ufuna usasaza? Anisasazi ndiyatsha. All right. Mamela ke masicela permission uqala singavele sifake cameras on your face. We are live on Facebook. Khona cameras they are recorder. Some people are shy. I was shy in my radio career now. Yes. Television was never really my thing. But ke saqhubha. Wena uyakunikeza permission? Yes, because if you're going to be shy, xa broadcasting akuthi ukuthi ukwline wrong since ukwline wrong. Hayi ke. Ndiyavuya mina. Enkosi ke mhlekazi ungaqhubha xa so ready. Okay, uthi ngangena kondibe. Yes sir, ungaqalisa. Yeah, ndingena nje man. That was a Robert Boy featuring uMelo and Sleazy bona phana bathi salary akho number 30 wethu mene wale mpela veki apha kwi Ngcobo FM likhaya lakho ifana pha ku 96.6 apha Ngcobo bafethu man. Igama lami ndedwa nguInathi Nkosi wakantu time I go by the name of Entertainer xa uthanda wena man apha Ngcobo FM ifana pha ku 90.6 ukange ku Facebook Ngcobo FM apho ngokuba simamele bekhona basijongele khona man a local top 30 yalapha Ngcobo FM ngalo mgqibelo nsukwini bafethu man ajonga i27th yakhe pha uAugust aka 2022 man ku2022 siyamqongqotha siyamvala apho siyakhona man sijonge pha ku2023 sibona ba yena usiphethele ntoni man ukanike kokumele ixesha ay 12 minutes after the hour 9 o'clock man ngalo mgqibelo nsukwini ajonga ndiyakuthembisa ben akuza bamandi ukuzoba yilonda ndaba ndenzanga nto man before I do anything else man manqale ndibulele man the team that was before me the weekend breakfast ebajonga bekumandi bekuyilonto man ndithi bafethu go and enjoy the weekend ngoko man ndithi ngokuza uthini sizawujive man zi30 ngoma ndakubalela zona jonga the way izinhle ngakhona man ubuhle bayo they are beautiful gorgeous and stunning sexy man ubuhle bazo ezingoma abantu kuphathele zona man local top 30 apha Ngcobo FM izinhle zifaniswa no Miss South Africa uNjavi no Kerry yebafethu nike namboni ba umhlenza no Miss South Africa 2022 jonga kuzoba mandi bafethu man ngizabe ndikuphethele zona kumandi kwilonto uMzantsi Afrika uzawujive bafethu aku 96.6 Ngcobo FM bafethu anifuna uphoswa stay tuned ngoko man let's go to our number 29 for this week jonga kuzoba mandi kwilonto umfana omnyama onekhomkhom then entertainer asijonga mefethu siyajive kwilonto twere danko masibulele kakhulu enkosi mhlekazi wami and good like all the best. Radio has a long journey. I've been doing it for 25 years. I'm learning every day. Enkosi mhlekazi wami. Salulibala uyonile inhliziyo ya salulibala uphulile umoya wa hlala uthanda kanjalo wena ulimazile inhliziyo yami wena hlala uthanda kanjalo wena ngeke uqole umoya wami wena ulibambele ngashone
ulibambele ingashwila. Unamandla wiwonile inhliziyo yami ngeke ngixole uThixo ngimthandaza asoza ngilahle wepholile inhliziyo yami ngeke ngixole. siwagawula siwarhuqa sinoThabo ngoku ozosijoyina naye to do iset yakhe. Thabo kunjani? Thabo Hello bhuti, kunjani? ndiyaphila bhuti wam, ninjani nina? Sonwabile nathi. Preparation ntoni, indaba, sport okanye Ndifunda indaba bhuti wam. Funda indaba. Ewe bhuti. All right, are you ready? Ndi-ready bhuti. Kukhona icameras ke mhlekazi wami ezokujongileyo. We are live on Facebook, but ke sifuna imvume yakho. It's okay. It's your right. Ungathi masizicime if ufuna uba on Facebook for isegment yakho, but if uyafuna singaqhubeka. Susicima mkhulu wam. Enkosi ke mhlekazi wami, ungaqalisa. Ixesha licala emva kwentsimbi yesixhenxe. Indaba kwi-Ngcobo FM zifundwa nguThabo Magazi. Mzontsundu ndiyabhotisa emakhaya. Kweliphambili namhlanje inkulumbuso yephondo lweMpuma Koloni uOscar Mabuyane ebehlinzeke isidlo sangokuhlwa kwiholo yokuzilolonga eNgcobo izolo. Ethetha izolo uMabuyane uthe eli lilinge lokuzisa uqoqosho kulo mmandla. Kwabebezimase esisidlo bekukhona amanye awungcowankulu abasuka kwezinye iziphaluka ezingqonge lo mmandla waseNgcobo. Mawethu ndiyabuya nezilandelayo indaba ngentsimbi yesibhozo. Masibulele Thabo, enkosi kakhulu ne? Enkosi bhuti. Good luck and all the best.
FM 96.6. Welcome. Siya ku Andile ngoku uHero Tyanki. Molo Hero. Molo mbuti. Kunjani? Khona kokeli kunjani? Sonwabile mhlekazi wami. We're wrapping up the auditions right now. Yabo? Yes. So mhlekazi wami lithuba lakho elintoba nawo auditionwe. Umhlekazi uzokwenza ntoni indaba isport okanye ufuna upresent? Ufuna ukubavuvuzela pha kwinkqubo mhlekazi. Okay. All right. Yes. Are you ready? More than ready. Uyayinika permission to basiqhubeke si record? For the sake of progress, yes I do. For the sake of progress, yes. I like your sense of humor. Yes. Ayike mhlekazi ufu ready ungaqhubha. Yes mhlekazi. Imizuzu mibini ke emveni kwentsimbi ka-2 o'clock you're live apha ke eNgcobo FM ku-96.6 sifumana ke kupha kwidolophu yaseNgcobo ephantsi ke komandla omkhulu kaTsonyane iChris Hani. Siphethe inkqubo emandi ke phakathi ezamzukwana kodwa ke igama lenkqubo lithi ezamandulo sibamba ke phakathi kule ntsimbi ka-2 o'clock ukuyemaphanga la ntsimbi ka-5 o'clock sikunika ke nothing but the best of umculo omnandi wezamandulo sikuthatha sikubuyisela ke pha way back in time sikunika ke the timeless music sikunika ezamzukwana sikunika the music of yester chunqembe ke siklahle pha ngala ntsimbi ka-5 so bunguntangandini kwela xesha ke le-ball bottom kwela xesha ke lezajini ezinkulu baqatha ukuthi sasibancinci xesha lenentsi ke le omega i-tempest. This is your time, this is your show. Masibe so ke kude kubethe pha intsimbi ka-5 o'clock khumbule into yoba ke sikubamba ke kule nyanga yomama inyanga yamanina egqamileyo kakhulu ke eMzantsi Afrika. Khumbule ke pha ngo-1955 amanina baliqela aphakama kathi phantsi ke kurhulumente wengcinezelo ze aphakama ke athatha izinto zawo aya ke pha e-union building eyolwela ke into yoba kubekwe phantsi ke amapasi ingakumbi kwicala labantu abangomama. So ba ngumntu owuthanda kumculo wakudala umculo wezamandulo hlala nathi ke kude kubethe pha intsimbi ka-5 o'clock ngumama ngutata ngubhuti ngokuqinisekileyo lena ke yinkqubo yakho apha ke eNgcobo FM ku-96.7 96.6. khumbula into yoba kuyasifumana ke napha kufacebook uNgcobo FM usifumana ke napha kuwebsite www.ngcobofm.com sifumana ke napha kuwhatsapp ku-076504 ibe ngu-4329 apha ke kwidolophu yakwingcobo. So masihlala sonke ke khumbule ke rhoqo usifumana phaa ngo-2 to 5 uba unguntangandini lithuba lakho eli masihlale ke sincokole sikhumbuzane ke ngamathuba ethu kanye into yoba ke kwalapha enkqubeni sakunika ithuba lonto yoba sike sirefreshe sireflekthe kwixesha lethu lakudala nalapho ke sawuke sincokole into yoba xa ulibhinqa elango-2022 ingabe imicimbi yakho ithini na xa uyikhomperisa nemicimbi le yakudala mhlawumbi ke uphila ngo-1940 1950 but ngoku uphila ngo-2022. So lithuba lakho into yoba ke uncokole nathi usixelele into yoba leliphi ithuba lobubhinqa lale right eli lakudala neli lanamhlanje. Ngcobo FM 96.6 okanye ke mphulaphula sawuchungebe sikubambele ke nezinye features kwalapha enkqubeni ukuze ke uhlale uncokole nathi kodwa ke ngenxa yexesha ke kubalulekile into yoba sithathe lithuba ke sithi bekumnandi uba lapha siphinde sidibane ke kwixesha elizayo same time same place. We signing out. Enkosi kakhulu mhlekazi wami siyabulela. All the best and good luck. I say danko ai Romo sa pelule maikut la ke rapela wa mpuka Bona sa le se di mo seleng ke tsamayang big things you go do in my life I see small things so hasatani kyai big things you go do in my life I see small things so hasatani kyai danko I say danko I
na. Hey. Na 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 na, you're my na na na. Hey. Baby, who is you are my na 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 na. Big movement, aye. Stella Beatty, Mr. Stella, oh. Mango, mango, mango. Na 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 na, my na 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 na, you're my na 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 na. Baby, who are you? Are my na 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 na. This could be the start of something beautiful, so beautiful. Sing a moshi, my baby. Yishumi la bandraza na lingi potile. Sengi sabana butola bangi hetile. My baby from the start. Noba uphi apho ukhoyo as umphulaphuli waseNgcobo FM sithi welcome and thank you very much for joining us. Check our Facebook page Ngcobo FM. You can log on to our website as well, www.ngcobofm.co.za, and you can also check us if you're a business person ungumntu rana ishishini and ukhalela ukurana i-adverts apha eNgcobo FM. Ungafonela kule number 0671060728 utsho into yoba urhalela into yoba ungakwazi ukuinvesta malini na, and we will design i-package right for wena, sikucreatele i-script esi-right sikwenzele good quality production work, and we can run your advert. We are a professional radio station. We have a professional team. We have a marketing strategy. We have a marketing machinery. We have all the great facilities as Koyo that will be able to give you the most professional product. See, as Garanda Glorgalo, because we are passionate about it, we are committed to it, we stand by it. We are a client service-based radio station. Enkosi ngokusijoyina. Masibulise Thulani kunjani? Kuhle kunjani bhuti? Sonwabile. uThulani usiphathele ndoni, indaba usiphathele sport okanye ufuna uba ngumsasazi? As a soccer commentator. Soccer commentator, so you go into commentary. I-permission siyayicela mhlekazi wami, khona i-cameras ezirekodayo, sifuna ukwazi into yoba is it okay na uba siqhube ezirekhod okanye ufuna siswitche off for your segment? Right bhuti, ungaqhubeka. Singaqhuba ne, enkosi kakhulu mhlekazi. Ungaqalisa ke xa uready. Uready? Andiready bhuti. Ungaqalisa. Nansi ndibulele kuhlathi. Nguhlathi lona uphuma emaqhosheni. Uhlathi ebesenza ingogoma zendaba zentsimbi yecala lesine. Kuphathele umdlalo weOrlando Pirates neKaizer Chiefs. Wesukhumbule ke indima uThulani okaPhani. Belikuphetele isiqingatha sokuqala. Nansi leyo bhola. Iphethwe ngumphathi ongakaphathi ibhola Thembi Nkosi Lodge. Nanku Thembi Nkosi Lodge. Ubona bani? Ubona uPule. Nanku Pule. Ubona uThabo Mnyamane. Nanku Thabo Mnyamane. Ubona Paseka Mako. Ujonge bani? Makaringa. Nanku Makaringa. Waya phambili. Ubona ulipasa. Nanku lipasa. Uyafela. Uyibuyisela kuLodge. Nanku Lodge. Oh madoda. Siyabonga ngezane. Wenza impazamo. Wakhala uSompempe. Wathi free kick le Orlando Pirates. Abafana beKaizer Chiefs baphansi koqindiselelo. 2 Orlando Pirates, 1 Kaizer Chiefs. Abalandeli beOrlando Pirates bavuyile lufuyo. Iphakamile Orlando. Free kick Orlando Pirates. Ukhalile Sompempe. uThembi Nkosi Lodge ume phezu kwayo. Uzawuthini uLodge? Ufuna uyikhaba phakathi okanye uzawunikela umuntu wakhe. Nanku Lodge wayinika uMakaringa. Nanku Makaringa wayibuyisela emva. Uphakame ngokwakho mandla Ncikaza. Uthi uNcikaza noncama madoda. Ixesha seliphelile. 85 minutes apotini mkile. 85 minutes imkile apotini. Nanku mfana kalipasa. Wabona captain, my captain. Hina
Blessed Mayela nanku Mayela ubona Richard Ofori ixesha limkile uduma kancikazi sancama madoda ixesha lelenu sawuphelile umdlalo ngoku abafana beOrlando Pirates badlala ngokukhululekileyo bazawuya ku second chance yesibini kumaqhubela kaNqoyi weMTN 8 uyibambile uMako nanku Mako uyanga ngasezulwini sabala yaqenqeleka ibhola uyinika bani Thembi Nkosi Lotshi uyibambile uLotshi nanku Sompempe sesijonga kuSompempe yakhala kabini awuphela umdlalo ikhalile iPikoko nguyi Orlando Pirates iya kumdlalo wokugqibela weMTN 8 uyigqibile inhlali Orlando Pirates mandibulele kuteam uthulane maqhosheni wakwapani ngaphinza lolwane yasegqaka ndini nikele kumfundi wendaba sethu osawulandela kwindaba zasithandathu unosifuyisiwe Tyansi uzawuphulaphula nini kodwa ke mandinishiye ngento esimandi ndini ke uMr Fisholo esithi yakhala iPikoko qanqelele enkosi kakhulu mntakapeni siyabulela Much sexy feel too. Been around the world, that's a big thing. And Bankani boys, 035 gang. Shop. Passport full, that's a big stamp. Iguele. I can take you there, I bet you love that. Need to save first money in the bank. It's always a pleasure to have you on board 96.6 Ngcobo FM ikhaya lakho. We are live. We are doing the open auditions namhlanje. It's a special program esiyenzele specifically to look for talent. Oko befikile kuseni oko kugcwele apha kwi-studio kwi-offices zethu sizamile as much as we can uba sibanikeza abantu i-opportunity nethuba sisaqhuba sizazama siyayivala ke ngoku siya emaphethelweni ayo kodwa ke noko abayazama hayi futhi ke bazimisele sinophathekile ngoku uphathekile molo bhuti kunjani phathekile sikhona bhuti akhona kuhle kunjani sonwabile nathi uzela indaba uzela isport okanye ufuna uba ngumsasazi just umsasazi are you ready more than ready bhuti okay iya recorder ke i-camera zethu apha we are live on Facebook uhalela into basiqhube yes you can continue okay ke mhlekazi wami ungaqhuba ke nawe uqalise yo on radio Ngcobo FM 96.6 ikhaya lakho after drive ishow yethu sabantu kuphathele yona sigoduka nawe mfondeni alright if ishow ka 3 to 6 siqale sibonge pha kumagumbi ezosasazo kwiqiza lonondaba besiphathele zona indaba ezo ezi-independent and impartial izindaba ezo ezingenamkhethe ezizimeleyo igama kuphathekile fani kwisondlo liphuma pha kwilali zasegqutyini egqutyini ke egqutyini enye yendawo iziphaluka zalapha eNgcobo
igqutyini lapha Eastern Cape ke njengoba izaziwa Eastern Cape is the armpit of the country likhwapha Eastern Cape likhwapha lapha izwekazi iSouth Africa. Alright yabethuna ngizokuthatha nibantu ndibulisa nonke apho nimameleni khona kumagumbo zosazazo ndithi sondelana imamele nansi Ngcobo FM nansi ngoba itopic ezoba siniphathele zona apha ngalenjikalanga mfondini apha ku-afternoon drive itopic ezoba siniphathele zona sicela nisixelele apha Ngcobo FM uba loluphi olusuku ulukhumbulayo wathi wazila ngalokuhlamba waqonda bamanzi uzowabeka emzimbeni. Alright yabethuna sazikhupha i-calls iregister ngoku siyayikhupha pha ixesha ngoku is 42 minutes past the hour ka7 o'clock sizikhupha i-calls nakumphulaphula sifonela ezela duduphaya maxaka edwezi. Alright ya u6367 umphulaphula uvomnile mfondini uthi yena wagcina ukuhlamba wagqibelisa ukuhlamba ngokuya wayesezudwini wazila ukuhlamba ngoku wayesezudwini ngokuya wayengumkhwetha mfondini. Alright yabethuna alright iqubo yethu siphetha ngalo hlobo mfondini. Alright ndiphuma apha kumazomoya bekumnandi sizonke sibhexesha reminiscing all the way from 3 to 6 nam with a cool dude ekwenza ufule ugood owengasoze ikushiye ulonely okay or kanti igcwele ismoke the man with the master plan madongo amnandi enkosi. Masibulele phathekile inkosi kakhulu. Thank you very much. Cheese and the outfit and swanky Congolese, slow down for you and a bullet on your knees. I cannot feel, I cannot deal. I cannot feel, I cannot deal. Slow down, we'll take you to the dance floor. It's Thursday night, we've been going round in circles, baby. Searching for fun and the flash back of you. I see my phone.
khuluma yena usheshe ubhebhe baqobo nje black and white madoda phansi ehadini wesenkanyama uyashisa lo mntwana umfake efrijini lingapholi umbeke esifubeni 24 hours manje ake sisho zonke mana ngizolapha phansi kombhede sikhuluma kanjani kanje khuluma kahle bafana sathi manje ibizele noma iya wena maya uyayazi le ndaba ibizele noma iya wena maya uyayazi le ndaba hey mame Oh, sathi isigubhu sika Shushu Baby. Sathi isigubhu sika Shushu Baby. Masikwamkele Mjozana. Yebo ninjani naphila kodwa? Sonwabile Mjozana, unjani wena? Hayi ngijabule kakhulu nami ngonwabile. Wonwabile? Ewe. Uzele ndoni Mjozana? Ufuna ukwenza ndoni? Ufuna ukwenza isport, ufuna uba ngumsasazi, ufuna ukufunda indaba? Okusho ukuthi mina nginesiphiwo sokuba umsasazi kodwa umsasazi womculo wesintu okuthiwa umaskandi. Okay. Uyayifuna phofu into basiyirecord live on Facebook okanye mhlawumbe ngicela ningirecord impela ngingajabula kakhulu. Okay ke mhlekazi wami. Siyabonga kakhulu nokuthi uzinikeze isikhathi sokuthi uze la uzokwazi ukuthi uzibonakalise isakhono sakho. Uready? Sengiready kodwa ngicela ukuthi masi sengisakaza niqale phansi ngoma esadlala i-guitar like inama introduction sozalela ngizozalela ikhono lele enginalo. Okay. Imake kodwa ke sifuna uva wena not igita thina weva akuna problem. Okay. All right ke nansi ingoma esokudlalela yona ke ngoku. Oh lino mo Shushu Baby. Okay. Ngide sanibonana kuze zonke indawo lazifunyela khona lelizwe lelimadoda lonibikelela njengamanje wena uqoko setaba simqabuli zamhusona la seqoko mala hlayisenze ukuthi kuzukuza kaqelishe bathi abanye ubuxebuxebu kaxebe kuqonoshana labathathu ngide njanga ngigijime madoda lapha ku 96.6 lapha ekhaya ngigijima bese ngishonala nehadi madoda ngilanda uShushu Baby lapho uzothi nje beza ngomoya angithi phela kuyenzeka kube nabantu abadala empilweni bese befika njengomoya kuwe uzothi nje uShushu Baby nje beza ngomoya Shi yabona mangabe ungazi umthola uShushu Baby ku YouTube gijimya ku YouTube gijimya ku Facebook bese ugijimya kuma online digital stores ubusumthola uShushu Baby ethi nje beza nomoya kanti lona ukhuluma njengamanje noma nothethayo njengamanje chini bethunana uyena Mjozana subaneni madoda Seku 96.6 kwiNgcobo FM. Yabona ke njengamanje isikhathi isimthatha imzuzu lishayile ihora lesishiyagalombili abathi abanye ke u8 engathi sibhoza kodwa ngesixhosa ukuthi ngoba ke umzulu phela uMjozana shi yabona ke sibonana kahle ke mangabe ngiphinde ngibuya ke futhi ke sizosho sithi nje ke umaskandi ubaluleke kakhulu singabantu nje ke ngizobe ngibuye bese ngiyaphinde futhi ke ngeza ngohlelo landelayo ngicela ukuthi nje ke sale kahle Siyakubongela Mjozana. Ngiyabonga kakhulu nami. Siyakubongela Mjozana. Good luck, God bless. Oh, thank you very much. Ngiyabonga kakhulu. Enkosi. Thank you. Enkosi. Uthini mancane lapho? Dala amaxeshelana emva kwenu.
khuphuka lapho ekhabazela so lapha emabhesini ungehli ngithi khuphuka wehla kanjani manje asho zonke manje asho zombili ixesha kanjani Polisa yalala inkomo isengwa. Hey madoda, andazi noba abantu basasenga inkomo noma madoda. Saside thina singamakhwenkwe ufaka inhloko ngaphansi embeleni uthi ingene empumulweni utsahwe ibe yenze yonke lonto leyo. Ukhwenkwe ke that's what happened xa usakhula. Sinobani ngoku nongenelwe kuhle. Ngenelwe? No ngulok. Oh, sorry. I'm going up my list.
sino Kolbizi igama lakho Kulukhanyo Khanase. Kulukhanyo Khanase. Abanye abantu beningafuna uba ndithi Ranase kanti ndilibiza wrong. Lukhanyo right? Siyaphila bhuda kona unjani? So right. We are trying to wrap up. Uyaqonda siyazama noko into basikhabele ngasezipalini. Kudala siyibambile. Sabanye ngabantu thina sisebenza 24 hours a day all the time. Yabo. Bendicela ke mhlekazi wami ungixelele into uzokwenza ntoni? Ndizokwenza indaba. Ufuna ukwenza indaba ne? Yes. Hayi ke ziyakhamana pha izindabeni. Ziyakhamana pha izindabeni ziyakhamana. Funeka wazi into ba ke uyongena kwenye indawo. U ready? Ready. Okay ke mhlekazi wami sakunikeza elo thuba iyasinikeza ipermission uba siqhubeke sirecord siyaqhubeka ko Facebook siyaqhubeka inkosi ke mhlekazi wami ungaqalisa ke okay ixesha elichanekileyo insimbi yesixhenxe elihamba phambili kwezi amapolisa akhangela abahanelwa ngokuphango kwemoto yamapolisa eNgcobo ndibulise kuwe limphulaphuli kwindaba zeNgcobo FM ndingilukhanyo Khanase amapolisa asempuma koloni akhangela abahanelwa ngokuphango kwemoto yamapolisa eNgcobo ngentseni namhlanje isithethi samapolisa uThembi Nkosi Kinana uthi elipolisa beliyokuphanda kotyala lodlwengulo nalapho lithe laphangwa likhonjwe ngomkhono wekati ngamadoda amabini endleleni ebuyayo lamadoda athathe isithuthi lashiyeka ipolisa lingenamonzakalo okugqibela abafundi beMatric empuma koloni ngoku sebezovumeleka ukubhala imviwo zabo zokuphela konyaka ngesixhosa isebe lezemfundo empuma koloni lithi eliphulo lenzelwe ukuphuhlisa ukusetyenziswa kolwimi lenkobe ezikolweni kukangako besikuphethele kona kule yure ukukhumbuza ngenqako belihamba phambili sithe amapolisa empuma koloni akhangela abahanelwa ngokuphango kwemoto yamapolisa eNgcobo ngentseni namhlanje kwindaba zeNgcobo FM ndingilukhanyo Khanase Safika thina asindawo siyingcobo FM iChrisane district yonke iyahlokoma iphulaphule ingcobo FM .6 Ngcobo FM. Welcome. Siyakwamkela as we are doing open auditions. Sinongenelwe kuhle molo sis. Ngenelwa. Ewe mhlekazi. Kuhle ne? Yes. Okay. What into evela lapha ku screen sami ithethe enye into but ke ufuna ukwenza ntoni indaba isport okanye ufuna ukuba ngumsasasi? Ngizofunda indaba mhlekazi. Uzofunda indaba ne? Are you ready? Ewe mhlekazi. I-permission ikhona into basingaqhubeka sirecord? Ewe mhlekazi. Ndiyabulela kakhulu ke sisi. Ungaqalisa ke. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ukuphuma nje kwethu emoyeni ngecala emva kwentsimbi yeshumi.
Sesiphakathi thina boqala zive ngale njikalanga siboleke indlebe egameni leli jele losasazo kukuhle ngenela lothethayo bhotani nonke emakhaya. Umongameli Cyril Ramaphosa uzokuthetha nesizwe uphuma nje kwethu emoyeni kwaye kuvakala ngathi uzokukhankanya ngoqoqosho lweli oludala amathuba engqesho angamawaka asixhenxe njengoko bekulahleka imisebenzi emininzi ngenxa ye-COVID-19. Iziganeko zodushe olusekezele kwisini nokubulawa kwamanina yingxaki egqubileyo eMzantsi Afrika. Umhla nezolo abakantsasana bamanxada-nxada bezama ukulwa nalo mkhuba ukuqinisekisa ukukhuseleka kwabantwana namanina. Eluhewini kwenye yelali zaseNgcobo kukho iqembu ithemba lethu. Bancinci banomfutho kwaye baxhentsa baxhonge baxhelixhwane. Bathe bafumana iwonga lokhetha kwi-South African Traditional Music Achievement, iSATMA Awards ngamafitshane. Kwezemidlalo, abadlali ababini beKaizer Chiefs abancinci uMduduzi Chabalala noBontle Bulefe kulindeleke ukuba basiwe eBelgium kule veki ukuyokuhlolwa. Kweziphala phambili sithe umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ukuphuma nje kwethu emoyeni ngecala emva kweshumi. Ziyapheleza le yuri ndaba phulaphula ezilandelayo ngentsimbi ye-11 xesha limyoli. Masibulele kakhulu. Enkosi sisi and good luck, ne? Kasibiti. Welcome to Ngcobo FM 96.6. Ekufundaba sihleli nawe Ngcobo FM. Back-to-back music. Ngcobo FM. iChrisane District yonke iyahlokoma. Iphulaphule Ngcobo FM. Phakama enkondlo sikubone. Ngcobo FM silikhaya lakho. Yes, silikhaya lakho. Siyakwamkela Ngcobo FM 96.6. Siyangena kwakhona so that sikwazi uqhubha. Sino lenduka usino akhona ngoku ne. Molo akhona. Molento tani njani? Siyaphila akhona unjani wena? Siphile nkosakhondo tata. Enkosi sisi ngokuza wethu. It's been a long day. Ubonile nawe ufike kugcwele apha, but you've been able to be patient enough indoba ube ngomnyobo ogqibela abantu abalapha because hey. I'm sure abanye bade banikezela bahamba because ngagcwala shame. But ke sisi uzofuna indaba, uzosasaza isport okanye ufuna usasaza nje generally? Ndizawusasaza tata. Ufuna usasaza ne? Tata. Okay ke sisi ndiyakunikeza i-opportunity. I-permission siyifumene into basingakwazi basiqhubeke sirecorda live on Facebook? Tata ndiyanikeza. Enkosi ke sisi ungaqalisa ke ne? All right. Good morning. Molweni baphulaphuli beNgcobo FM kuzo zonke indawo ngendawo niphulaphuleni kuzo ngalentsasa yangomgqibelo. Uyabulisa uakhona uAkheshika Mangcotyo waThembani. Ndizawuhlala nani kusukela ngoku ngentsimbi ye-10 kuyobetha phaya intsimbi yokuqala emini emaqanda. Andihambi ndodwa kaloku baphulaphuli ukhona phaya emaqhosheni. Unathi uNstaka Mdingi oza kuthi chu Ncembe nathi bethunana ngendlela. Ndithembe ke uba nizawunwabela inkqubo yethu namhlanje bethunana ethi sishukuxa ezolonwabo lweqonga apho sithetha ngearts and culture. Koko ke baphulaphuli siza kuvula iminxeba yethu pha ethubeni kusukela kwintsimbi ye-11
Alright, siyafumaneka pha ku 0606920674 mandiphinde ku 0606920674. Ningalibali kaloku baphulaphula ukuthi siyafumaneka naphayana kwela khasi lethu elingu Facebook @Ngcobo FM. Alright, sichilo kaloku baphulaphula isatsho sathi namhlanje inkqubo yethu ithi sishukuxa ezolonwabo lweqonga performing arts. Sinaye ke umnomzana umbutho obuya pha kwe Department of Arts and Culture eQonce ozakuthi asincede ngemibuzo yenu baphulaphuli. Alright ke bethuna nasingaphozisanga amaseko nanku umnomzana or umhlonitshwa uSivuyile Mbutho. Mnumzana siyakwamkela enqubeni kodwa ngicela ibambe kancinci tata before siqhubeke nawe sawucela ukuthi siqale pha evenkileni. Alright ke tata Nkosi. 96.6 ikhaya lakho. Ulusha nenkonde siphulaphule Ngcobo FM. Kolongile ke baphulaphuli ibindim ke lowo uAkish akhona kaMangcotywa Thembani andinishi nota kaloku baphulaphuli ndinishiya nengoma ye047 ethi wena ungowami nibe mina mnandi bethuna niyanwabele impela veki yenu kamnandi. Ifike yadlula iCovid safika thina asindawo siyingcobo FM. Oh 0671060728. That is a number that you can get hold of us if you're interested in finding out a little bit more about our product, about our radio station, especially when it comes to marketing. If you're interested in packaging, if you're interested in branding, you're interested in imaging, you're interested in eventing, we are a product that is going to make sure that Upper Ngcobo, in Krisani, or generally in the whole of Eastern Cape, siyakwazi udeliverisha kwi-businesses zethu. So if you're no business okanye urun ishishini and you want to reach a wider audience, we are available right now, whether you're a government department, government official, whatever.
We are here to make sure that we service our clients with the best service as well. Masamkele omnye usisi, masibulise sisi kunjani? Ndiyabule ngosinjani wena bhuti? Hello. Molweni. Kunjani sisi? Ndiyaphila ngosinjani wena bhuti? Sonwabile. Nithetha nabani? Thetha noAsisipho Khanzi. Asisipho Khanzi. Yes. Wasisipho preparation ntoni, indaba, sport okanye ufuna ukuba ngumsasazi? Zafuna indaba bhuti. Uzofuna indaba, okay. Yes. Are you ready? Yes, I'm ready. Sikhona camera ezirekhodayo ke sisi. I just need to be sure into you're okay with that, you're comfortable with that, because we are live on Facebook, ne? I'm okay. Okay ke sisi, ungaqalisa. Okay. Manibulele ku DJ Stacks, ndibulele nakuwe mphulaphuli ngokundiboleka indlebe. Ibethile insimbi yesixhenxe kwi-Ngcobo FM, nazi indaba ngolwimi lweNkobe nezifunelwa nguAsisipho Khanzi. Eliphambili kwezi ndaba liphehlelelwe ngokusesikweni iphulo le-war room kumasipala wesithili iKrizani. Iholo yoluntu yasedolophini eNgcobo kumasipala wasekuhlaleni iAmos Xhuma ibizele ime ngembambo ngethuba umasipala wesithili iKrizani ephehlelela iphulo le-war room. Bobathandathu omasipala basekuhlaleni abaquka iEmalahleni, Isakhisizwe, Intsika Yethu, Inxiba Yethemba kunye neEnoch Mgijima bekhokelwa ngosodolophu babo kunye nomphathiswa wezempilo kwiphondo leMpuma Koloni uNomakhosazana Meth bebeyinxalenye yalomsitho. Laziswe ngokusesikweni iqonga lotata kumasipala waseNgcobo nelathi lasekwa ngumama uNosimo Lilani ngenjongo zokuba notata babe nayo indawo banokuthetha kuyo. Utata uMandla Vumile weMoral Regeneration Movement ucacise ngelithi otata nabo ngoku bamkelekile ukuba bathethe xa benengxaki abahlangabezana nazo, ukanti naye umama uJezile wasenkondlo okhokela ele umama iqonga uthi banengxaki ezininzi kodwa oko bathi baseka eliqonga kulula kakhulu ukujamelana nezo ngxaki asukuba bejongene nazo ngelo xesha. Umphathiswa wesebe lezempilo ephondweni ohloniphekileyo umama uNomakhosazana Meth kukhalimele kabukhali ukubethwa kunye nokugrogriswa kwabasebenzi bezempilo kwisibhedlele saseKariyerha i-Uitenhage Provincial Hospital. Oku kuza emva kokungena kwezibhongobhiyane kwesi sibhedlele nezithe kubasebenzi mabakhuphe imali kunye neemfonomfono eziphathwayo. Kwinto athi othethela isebe umkhululi Ndamase luphango oluphanzileyo. Okokugqibele masijonge kwimali kezezimali. Irandi xa ithelekiswa nedola yaseMelika ixabisa i-16.25 kwiponti yaseBritane ixabisa i-18.45, iole krwada yeBrand ixabisa i-200.85 ifatyi. Xa siziqukumbela ezi ndaba nalinqaku ebeliphambili kuzo. Liphehlelelwe ngokusesikweni iphulo le-war room kumasipala wesithili iKrizani. Masibambe ngazo zozibini ezale yure ezilandelayo zingentsimbi yesibhodlo kwindaba zentsimbi yesibhozo kwindaba zeNgcobo FM ndinguAsisipho Khanzi. 96.6 ikhaya lakho. Chechengwana location Dudumashe Farm Kwadana Tsanda komkhulu Ubashe Msinya Mthethu Tshalaga Empa Umbane Unu Makenina Sakhela Mqhekezweni Vichisville Kwekwe Kwapheni eMthatha City siyiNgcobo FM. Welcome.
96.6 Ngcobo FM ikhaya lakho siyakwamkela besisuka ku Asisipho now siku Mandela ke Mtsundzu ndikubize kahle sis ngubhuti tata oh sorry kahle hey. kakhulu Thank God hey. Mandela ke Mtsundzu ne ewe tata kunjani siyaphila bawakhonto Yesu semhle kunjani kwala kwicala I'm not gonna say who is umbano omhle but ke kuhle nakum I don't deny and I don't confirm ndidla ngokutsho yabo but uMr Qundu yena who is sitting right next to me being a pastor ebeza kunqinela kakhulu athi yes uyesu 10 yabo zoqonda uzotshona eqokobheni mina I'll confirm later konxaka okay you ready for your audition ewe tata ndikulungela ufuna uthini ufuna indaba ufuna ukwenza sport ufuna ukuba ngumsasazi ndinqwenela uba ngumfundi wendaba tata okay masike sive ke mhlekazi wami ready ndiready tata permission uyasinikeza into basikwazi ukucontinueisha se recordisha because we're live on Facebook ndininika egunya elipheleleyo tata enkosi ke mhla inkosi kakhulu Ngqo enhloko ixesha ngoko intsimbi yesibhozo ezindaba nakuzifundelwa ngumandela lakhe Ntsuntsu inqako eliphambili kwezindaba ubulungisa kwinkondekazi eyabhubhela ukuthakatha inkundla ephakamileyo yoMzantsi Afrika kwicandelo lempuma koloni echophe State Spread igweba amadoda amana afunyenwe enetyala lokubulala inkondekazi neminyaka engama-92 eminyaka ubudala ababeyityhola ngokuthakatha umzubongile Manundo neminyaka engama-36 usithembiso yalwa oneminyaka engama-52 usiyabulela Manundo neminyaka engama-34 kwakunye nomlungisi Manundo oneminyaka engama-40 bagwetywe iminyaka engama-20 ngokubulala nemibini yokutyabeka umakhulu ngobugqwirha le nkundla iyalele ukuba ezi zigwebo zihambe ngaxeshanye kodwa yaxhoma iminyaka emihlanu kwesi sigwebo seminyaka engama-20 otyholwa nabo unkosi yoxolo Velemini oneminyaka engama-41 yena ubekwe ityala lokutyhola ngobugqwirha nokubetha ngenjongo zokonzakalisa waze wagwetywa iminyaka emibini nemihlanu ngokulandelelana iminyaka emibini iye yaxhonywa waze wasalelwa ngemihlanu eguquguquka emjiva kusenjalo eli lizwe lijongene nolwaphulo-mthetho oluquqisayo lokubiwa kweentambo zombane nekopolo umasipala ombaxa weBuffalo City kutshanje uye wachaphazeleka kwiziseko zophuhliso zawo xa i-Eastern Cape Beach iye yaba yindawo ekujoliswe kuyo ngobusela beentambo zombane nokonakalisa kwezakhiwo masithi xa kuloo ndawo kanti inqaku lethu eliphambili sithe inkundla ephakamileyo yoMzantsi Afrika kwicandelo lempuma koloni echophe Estate Spread igwebe amadoda amana afunyenwe enetyala lokubulala inkondekazi neminyaka engama-92 ababeyityhola ngokuthakatha ezindaba zifumana kwijelo lakho Ngcobo FM 96.6 masidibane kwixesha elizayo kamnandi mawethu ulusha nenkonde siphulaphule Ngcobo FM From Queenstown to Mthatha, ukusuka eMthatha ukuye Queenstown, R61 yonke eyasengcobo FM. 21 questions. On a le poto te buy, what are we? Carry show, opatala pi, in a little code. I'm not a window shopper, and I could buy you Balenciaga. What are we? Carry show, opatala pi, in a little code. I'm not a window shopper. I buy you Prada when I'm proud of ya. All I ever wanted was a big gold chain, and I sip the Hennessy for when I feel the pain. No jolo, more choco, no jolo, more choco.
questions ona le potso tse bye. We are wrapping up auditions zethu besiziqale ekuseni namhlanje ngo10 sekusele nje abambalwa bokugqibela and we finalizing that siyabulela kakhulu enkosi Ncobakazi Mphathi kunjani Ndiyaphila mphathi kunjani ngo sonwabile kakhulu are you ready to give us a piece ye audition Ewe mphathi ndi ready ready Ewe mphathi ndi ready wena Yeah uzolenduka uzosenzela indaba uzosenzela isport okanye uzosasaza Ndizofunda indaba mphathi Okay are you ready Ewe mphathi ndi ready Ungaqalisa ke sisi Uyasikeza phofu permission qala sisi with due respect kukhona into erecord are you comfortable with that Ewe mphathi ngaqhubeleka Okay ke sisi ungaqalisa Inqaku eliphambili kwezi indaba Namhlanje inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni kweliphondo leMpuma Koloni ufundile kade uza kuba inxalenye yokuthi abambe umncwabo womfundi wesikolo samabanga aphezulu kwidolophu yakuCofimvaba. Manibulele kuwe mphulaphuli ndizibulisele ekhaya ngoku ixesha intsimbi ye11 iziqwengana zendaba zesixhosa kwijelo lakho losasazo lasekuhlaleni Ngcobo FM nesifundelwa nguPhalaza Ncabakazi. Namhlanje umphathiswa wemfundo esiseko ephondweni leMpuma Koloni ufundile kade kulindeleke abe inxalenye yabantu abaza kuzimasa umncwabo womfundi wesikolo samabanga aphezulu kwidolophu yakuCofimvaba. Kulandela ukubhubha kwalomfundi kabuhlungu nogama linguArthur Mfebe nothe wabulawa kabuhlungu kumagumbi wesikolo ngamakhwenkwe elali zakuCofimvaba. Ukanti basothukile abahlali belali zaseZwartwater kwidolophu yaseQonce kweliphondo leMpuma Koloni emva kokubulawa ngokungenalisini kwabemi bangaphandle kwindawo yentselo. Kusenjalo ke kwalapha ezindabeni igunya abantu lezotshutshiso ephondweni leMpuma Koloni lizingqinile ingxelo zokugwetywa kwamadoda amane nathe abulala ngokungenalusini inkondekazi eneminyaka engama-92 ubudala yelali zaseSterkspruit. Xa sihlakulela mgama ke nendaba zethu zentsimbi ye11 ebevele kwinkundla yamatyala yaseMonti umanejala wethaveni yaseNyobeni eSnarpark ogama linguSiyakamkela Ndevu noneminyaka engama-52 ubudala. Ukanti lo manejala ujongene netyala lokuthengisela abantwana abangaphantsi kweminyaka eli-18 kuquka nokuvumela abasebenzi bakhe ukuthi bathengisele abantwana utywala. Okokugqibela xa sijonga kwinqaku lethu lokuqala sithe namhlanje umphathiswa wemfundo esiseko kwiphondo